ceramah. Yang pertama, Teungku Maulidin. Kepada Teungku Maulidin, kamoe persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. Nyang phon-phon that, mari kheueh sajan-sajan sari-sari geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang toh lé Allah nyang ka geucurahkan nibak malam nyoe keu geutanyoe mandum beureubagai macam nikmat, baik nyan nikmat keuseumpatan, nikmat keuseuhatan, ataupun nikmat panyang umu lé Allah, dan nikmat-nikmat nyang laén nyang hana jitông satu persatu. Dan nikmat nyang paleng rayeuk na kheueh nikmat iman dan nikmat Islam. Seulaweuet dan saleuem hana teuwajéb geutanyoe alamatkan keu sidroe panghulée alam, yaitu Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang toh oleh beliau nyang ka geuba umat manusia dari alam jahiliyah menuju kepada alam yang Islamiah, dari alam yang seupôt geuba bak alam yang penuh terang benderang sebagaimana yang geutanyoe rasakan pada saat yang berbahagia. Seulaweuet dan saleuem lom hana teuwajéb geutanyoe kirimkan kepada al dan sahabat beliau nyang ka seiring seubahu seupeurjuangan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menegakkan agama yang suci, yaitu agama Islam. Dan seulaweuet dan saleuem lom hana teuwajéb geutanyoe kirimkan kepada para alim dan ulama, baik nyan ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata-kata takziman wa ikraman lôn tuan nyang lôn tuan muliakan kepada almarhum Abu, semoga rahmat Allah selalu mencurah pada beliau beserta keluarga, dan nyang lôn tuan muliakan kepada Abon selaku pimpinan dayah Babul Ulum, dan nyang lôn tuan muliakan kepada seluruh dewan gurée, baik nyang uroe maupun nyang seumeubeuet malam, dan kepada seluruh santri-santri nyang mantong geubuka hati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menuntut ilmu Allah di dalam dayah yang berbahagia. Terima kasih ulôn tuan ucapkan kepada Teungku Darul Aiman nyang ka geuhôi nan lôn tuan untuk membawakan sedikit mauizah hasanah. Semoga bermanfaat khususnya bagi lôn tuan. Tujuan lôn tuan dalam nasihat adalah untuk membawakan saboh judul pidato, yaitu tentang berbakti kepada mak ngon yah. Santri-santri dan gurée-gurée lôn tuan mandum nyang lôn tuan muliakan, beuna tateupeue lé geutanyoe, mak deungon yah, mak tanyoe ngon yah tanyoe nyan na kheueh droe-droe ureuëng nyang geupeuseumangat geutanyoe dalam menjalani kehidupan. Apabila salah sidroe ka hana lé ataupun bandua ka hana lé, nah, nyan ka meurana. Cuba takalon, ureuëng ka meuninggai mak, bak soe lom meungadu? Apabila ada masalah, bak soe lom meungadu bak masalah nyan? Meuseu aneuk nyan keuneuk ceurita saboh aéb teuntang jih, geuceurita bak mak. Nyan, geuceurita bak mak. Nyan aéb tanyoe nyan, si ék mak mantong geupeu. Han teusebar laén. Tapi, meunyoe aéb tanyoe nyan taceurita bak mak gob. Ha, ceurita bak mak gob, kon bak mak tanyoe, tanyoe hana lé mak. Ceurita bak mak gob. Nyan aéb nyan han idong lam gampông nyan mantong, tapi tujoh boh gampông teusebar teuntang nyan. Nyan. Mak gob cuak. Mak tanyoe nyang jaga ayah tanyoe. Maka beuruntung mantong na mak. Maka bèk deuet-deuet mak. Nyan mak ka gèt-gèt keu geutanyoe. Bèk beuah mak bagaih pot Honda, nyan jeuet. Nah, bèk nyan jeuet. Nah. Lalu nyan ayah, ureueng ka meuninggai ayah, ban meuninggai ayah, dia kata, "Hei, wak u lam ayah tu." Nyan ka, kui teuingat jih. Hana lé yah, tong nafkah. Nyan teuingat. Meurana keudroe. Yah ka hana lé. Siba mantong na yah. Yah keureuja ban woe lakèe péng 2000 jih yah. Nyan 2000 lakèe 2 juta. Sebab mantong na ayah. Na ayah, na soe nafkah. Tapi meunyoe hana lé yah, ha, cuba bayangkan. Peugah dek yah gob, atau orang tu. Ha, ya sudah, ya. Dan guna kata pulang, santri-santri dan gurèe-gurèe mandum, apabila mak ngon yah nyoe ka hana lé, maka jalan untuk menuju pintu ke syurga ka sempit. Nyan, karena ureueng chik nyoe, dua droe ureueng chik nyoe, na kheueh jalan paleng luwah untuk menuju ke syurga. Ha. Tapi meunyoe ka meuninggai dua droe ureueng chik, meusidroe hana lé, yah ka hana lé, mak ka hana lé. Badua ka hana lé. Taseumayang dalam teuntèe sah. Nyan, umat icak buong limong nyoe. Ha. Ataupun nyang laén, hana teuntèe sah, tanyoe hana peue tanyoe teuntang jih. Nyang bateue seumayang tapeubuet cit lom. Dalam teuntèe sah. Kon nyang puasa, dalam teuntèe limong, tamanoe dari poh 8 rumoh sampai poh 5 seupôt. Nyan, dan tapuasa. Kalau teuntèe limong. Tapi meunyoe mantong na mak, tapeuseunang tong hati mak, tacôm sidroe mak. Nyan, tacôm mak. Nyan. Nyan rayeuk that pahala. Cukôp rayeuk pahala. Rayeuk that pahala. Maka beuruntung ureueng-ureueng nyang mantong na ureueng chik. Maka bèk peulawan mak, teungoh mantong na mak ngon yah nyan bèk tapeulawan. Karena dalam Al-Quran na firman Allah dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Nyan firman Allah. Dan janganlah engkau berkata kepada kedua orang tuamu akan perkataan uf, nah, ataupun alah, bahasa Arabnya. Dan jangan engkau bentak keduanya, dan berkatalah kepada keduanya dengan kata-kata yang mulia. Nyan, 'oh watèe tanyoe lagèe jih bak mak, mak geujak keunoe, keunoe, keunoe siat. Ikheun lé mak, bèk kajak nyan patéh. Ha, keucuali lagèe apa hana ibi lé mak, nyan. Ha, nyan lagèe soal. Ha, nyoe bak buet nyang mak khawatir bahaya geutanyoe, bèk jak. Ingat lôn saboh cerita. Na sidroe aneuk muda ureueng nyan gasien. Cuma udép deungon mak jih mantong. Yah ka hana lé, adék ka hana lé, kakak ka hana, si hana. Ya. Jadi, aneuk nyan meunan sudah gasien udép ngon mak jih. Sehingga bak siuroe geudeungoe bahwa ngon jih ban jiwoe dari mantong, cukup lé boh péng. Ya, ka jeuet keu rumoh. Sehingga tertarik jih untuk jak mantong ngon ureueng. Sehingga aneuk muda nyan bunoe, rumoh nyan geulagèe nyan bak mak. Mak, lôn mak hawa lagèe nyan ngon lôn. Jih hareuta na ipuwoe, inong lagak. Inoe hana sapeue lôn keureuja, mak. Maka lôn lakèe idin bak mak lôn jak mantong keudéh luwa. Singoh nyoe ka lôn péng, lôn jak mak. Nyan. Ikheun lé mak, bèk kajak ayah mak ka tuha. Hana soe lé nyang urus mak inoe inoe. Nyoe ka kajak. Nyan, ikheun lé mak. Ilakèe lom, di tiga nyang uroe. Ilakèe lom. Hana peue mak. Ha, lôn kirém péng. Na soe, lôn yue urus bak ureueng laén. Lôn kirém péng. Ha. Maka watèe geukheun nyan lagèe nyan lé aneuk jih, mak nyoe deungon até nyang hana ikhlas, lam até mantong beukata, "Bèk kajak nyan." Tapi bak babah nyan geutunjok, buka keu lé aneuk, "Kajak nyan." Nyan keu lé mak. Lagèe nyan keu lé mak jih. Sehingga aneuk nyan bunoe geujak keu, aneuk nyan teunang até, geujak. Nyan idin hana lom. Idin dari até hana, cuma babah mantong. Ha, bak babah kajak ayue, tapi lam até bèk kajak ayue. Lam até mak nyan. Bak babah memang jak ayue. Nah, lam até hana izin. Sehingga nyan beungoh daripada nyan beurangkat. Beurangkat, beurangkat nanggroe nyang untuk jak mantong nyang jak keureuja. Sehingga troh geuh bak saboh nanggroe nyang dipimpin oleh seorang raja, hana presiden tu. Raja. Jadi, si GAM nyan bunoe geutamong dalam masjid ka watèe lhôh. Ka watèe lhôh. Geutamong lam masjid untuk jak seumayang. Nyan, geujak seumayang, geutamong lam masjid. Pas-pasan bak watèe lhôh nyang bunoe, na si agam nyang teungoh meucu, na ureueng teungoh meucu dipagat lé prajurit kerajaan. Dipagat. Nyan. Keubeutulan bajèe nyang disôk lé pancuri nyan ataupun pakaian jih saban ngon si GAM nyan. Saban ngon si GAM nyang seumayang lam masjid nyoe. Nyan, si GAM ngon saban, persis saban, rupa nyang saban. Nyan. Karena rupa pancuri nyang bunoe hana that jeulaih kalon lé prajurit, geupeuong keuh lam kawasan masjid. Nyan. Pancuri nyang bunoe ka geujak lewat masjid. Sehingga paih pancuri nyan tamong lam pageue masjid lewat keudeh, si GAM nyan ka lheueh maté zikir, geuteubiet. Ban geuteubiet, crap, geutôb lé prajurit. Nyan, geutôb lé prajurit, geuba keudeh bak istana. Trôk keudeh, geuhakim. Nyan, geuhakimi si GAM nyan. Isi meucu. Jadi, algojo, algojo, ureueng meucu, peraturan jih, koh jaroe, tilang. Jaroe neuen, aki wie. Ha, nyan, sigoe meucu, jaroe neuen. Nyan sigoe teuk aki wie, sigoe teuk jaroe wie, sigoe teuk aki neuen. Lagèe nyan cara jih. Jadi, algojo nyoe tanyong. Oh, ka meucu. Ikheun lé si GAM nyan. Kon lôn meucu, lôn bandum seumayang, lôn awak kantô, kantô lôn. Nyan, ikheun lé si GAM nyan. Ikheun lé si GAM nyan. Jadi, oh, watèe nyan, lôn hana patéh. Cok parang, peudeueng, geujak. Putôh. Putôh dah. Kali dua. Ya, getak si kameng. Lalu nyan, agam nyan ka geumoe. Tanyong lom lé algojo. Ha, ku bani aki, jaroe lé, dah. Jaroe lé. Jaroe. Ya, geutanyong lom lé algojo. Geutanyong lom. Ka jaweueb hana, kah meucu bukon? Oh, kah meucu, lôn yakin that lôn. Ha, yakin that lôn, bajèe saban di lôn pagat bunoe. Troh lôn nanti pagat. Nyan, ikheun lé algojo. Dah. Jadi, ikheun lé si GAM nyan, memang jih hana meucu, peue peugah oh. Ikheun lé si GAM nyan. Hana meucu lôn, keu that-that kah ikheun. Nyan, jadi hana meucu. Oh, ikheun lagèe nyan, icok lom peudeueng, takat bak aki wie. Nyan, koh lagi wie. Nyoe jaroe ka lheueh, aki wie ka lheueh. Kali koh. Geutanyoe lom. Meuabu mana? Kon lôn. Takat jaroe wie. Nyan. Nyan. Jaroe wie nyan jaroe lôn. Jaroe wie takat. Lagi jaroe lôn. Oh, lheueh nyan. Kai momo di kamu nyan. Kamu ngaku hana di kota. Bulat dah nyan, bulat dah nyan. Ya, ikheun lé algojo. Kon lôn cit memang kon lôn peue ngaku. Kon lôn cit meucu. Na ureueng laén nyang taban bajèe lagèe lôn, cit meuta. Ya, dan di dalam keadaan imoe lôn hana patéh. Getak. Getak. Sehingga bulat gitu. Ya. Geutanyong lom. Kamu ngaku hana? Memang kon lôn. Subhanallah. Kon lôn cit meucu. Lôn hana meucu-meucu, ikheun lé si GAM nyan. Jadi kan, algojo na pikiran. Lagèe sang kon si GAM nyan meucu. Kan algojo nyan, sebab dia merasa bersalah. Jadi, bukan meunyoe kon kah soe cit. Bau nyan. Nah, lagèe pula. Meunyoe kon kah soe cit. Ya, si GAM nyan rab tinggai nyoe. Sehingga si GAM nyan nyoe, geuubat, nah, aki nyang ka putôh mandum, baru sambông geuubat ngon sakét tadi. Nah, memang kon si GAM nyan meusalah, ikheun lé raja, berarti kon jih meusalah. Ka bulat, baru kon jih meusalah. Lalu nyan, ka tu, geutanyong nyoe pat, tinggai rumoh nyoe, rumoh nyoe, rumoh nyoe, rumoh nyoe, rumoh nyoe pat. Nyan, tinggai geupuwoe gampông udép, mupat keu alamat. Geupuwoe kon watée jaga mak jih, watée ka teungeut mak jih. Malam, geukeutok pintoe. Nah, lhée goe geukeutok. Baru geuteubiet. Ban geuteubiet, ureuëng geukeutok aneuk ho nyang na aneuk bulat nyan. Bulat jih aneuk jih. Nyan, ka habéh putôh ho, hana lé. Ka putôh mandum. Jadi dudoe kan nyang na, ban dudoe geumoe-moe mak. Nah, geumoe-moe mak geuum jih. Jadi sigoe nyan teuingat nyoe. Nyoe na kheueh saboh pelajaran bagi ulôn bahwa meunyoe hana idin dari mak nyoe hana ijak. Nyan, ingat sigoe nyan keu ata awai. Nyan. Jadi, tatarek kesimpulan, meunyoe hana idin dari mak, bék cuba-cuba jak. Meunyoe hana idin dari mak, kamoe na wajib, bék cuba-cuba jak. Miseue Teungku David, jak mak. Mak, lôn jak meuawé dak lé mak. Mongon. Oh, jak meuawé, bék kajak ni. Nah, bék kajak. Inan mak deungoe dalam tudong. Bagus deh. Dah. Nah, ini lé mak. Ini lé mak Teungku David. Ka. Jadi, keuneuk nyan David bék cuba jak. Bék cuba jak. Nyang ijak cit nyan tokong péh cilaka. Cilaka. Nyan berarti. Ya, meunyoe kon dicutok lé ureueng, dikat lé buet. Kalau, ya, cilaka. Dah cilaka. Ya. Nyan ini nama. Bék cuba jak. Ya. Jadi, yôh mantong na mak, mari geutanyoe tasayang-sayang mak. Yôh mantong na ayah, tasayang-sayang ayah. Ya, karena antara ayah ngon mak nyang paling brat kasih sayang na kheueh bak mak. Ya, nyang paling brat kasih sayang na kheueh bak mak. Jadi, mungkin cuma ini aku yang dapat ulôn sampaikan. Semoga nyang na meuleceng-leceng deungon mak, lakée meu'ah bak mak. Cuma ini aku yang dapat ulôn sampaikan. Lakée meu'ah apabila na kata-kata yang salah, na harus diulang. Lôn akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.